Hello, jotana phungka ham ang tabuk awang barai sanna bagai nan kera kurang nai tongo yang hingke hasi helapjak makhe awan tui sokoroi tono tabuk khe ang narikera kurang narikera kurang baikya tabuk khe kyawa pias rok rijak amakhe hasi tabuk khe badam rok iko amukhe badam yokjak som rui tongo tabuk som kisa rwnai thok rwnai thok ba aswk kwbang rwglak belai kwbang khe swk naisi narikera rwnai narikera rui tongo tabuk khe tok badam rwnai badam chukrupjak rwya yakpaisa moli mari sio tini khe awang thok swnai haching bo rwkha bailai motong tongkhasai aba mix khaikhe tabuk hingkhe rasa rokni samung bawang bwthai awang bangui tabuk khe mix khaibai khe swnam sinai bwthai lai rok ringkhe thalik bulai bai sima swnam sio naitung di do swnamani nugnai sao swnamna rong comment khaisa di do awang bangui mairum rwkha tabuk khe awan awang swnamani bo rwngyan khe to kosto roknani khe to kolai ang khe to rwngyo swnamnani ma swnamani simi nai tongo lai kijik jago swnamaya habjaka ang bwthai kaham mana naithoka naithok ongjak swnambai khe tabuk khe tikisa aswk bangkha tabuk khe direct thapao boksajak swnambai ni boksai rekha tuite saridi awan damun kha naigrana tabuk swnamui thapa swnamui id berawui ma boksalasio nasik kutu kha tabuk hingkhe munui je tongkha manai nainaigerna kisa tesa tongui karsibona naigena tiklai kaisa Phili rijak da
rucksack kata siga. Kung mani. Mungka tabukle tiklaji. Hokol belum. Kuru kata. Wal kadi. Kuru gue cangka. Narang damno. Kugunya ikan apa hingga? Oh, tingkala. Saya ikan. Tunggu. Ang thok suka.